Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv taux nzoih daaih mbuo souv jienv mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo baaux nzung mingh yiem Nzunc Maengx Bung 103 naaiv, mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv oc. Da'faanh mbuo mangc mbuo nyei houx-dauh oc, laengz zingh Tin-Hungh haic. A'leiz nor mbuo mangc mbuo nyei houx-dauh gorngv in the beginning nor oc, yiem jiez gorn fai jiez gorn nyei mbuo nyei ih hnoi mbuo jiez sin daaih jiez gorn mbuo zoux hnyouv oc, jiez gorn mbuo nyei hnyouv mbuo laengz zingh Tin-Hungh ndaangc, mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc ndaangc, mbuo jienv Tin-Hungh ndaangc yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Matv^taai Sou 6 zaang 9 yiemc 13 yiemc. Mbuo mangc nyei sou oc, Matthew chapter 6, verse 9 to 13 oc. Ninh mbuox mbuo gorngv oc, Matv^taai Sou 6 zaang 9 yiemc 13 yiemc ninh mbuox gorngv, Meih mbuo horpc zuqc hnangv naaiv nor daux gaux: Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex aah! Tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih nor. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv, tov bun gaux ih hnoi nyanc. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor. Maiv dungx bun yie mbuo buangh seix hnyouv nyei sic, mv baac njoux yie mbuo leih ndutv buangh orqv wuov dauh. Weic zuqc meih yietc liuz maaih hungh linc, maaih qaqv, maaih njang-laangc, taux maanc guoqv maanc doic oc. Mbuo mangc taux naaiv deix ziex yiemc Ging-Sou naaiv, mbuo nyei Ziouv Yesu mbuox mbuo hnangv haaix nor daux gaux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se bun taux mbuo hnangv nor jienv yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo nyei maengc oc, dongh mbuo jiez sin mbuo bueix njormh, mbuo zoux bueix gorn njormh, 5 mong se zeiz, 6, 7, 8 mong se zeiz, 10 mong se zeiz oc. Mbuo jiez sin daaih, dongh mbuo yietv jiez sin daaih norm ziangh hoc naaiv, dongh mbuo mv gaengh duqv mingh ndau nyei ziangh hoc, mbuo mv gaengh duqv cuotv caaiv mbuo zaux cuotv mbuo gaengh ziangh hoc aqv oc, mbuo oix zuqc jiez sin daaih. Mbuo zuqc ตัดสินใจ yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc make norm decision yiem mbuo nyei maengc oc. Yiem mbuo norm hnoi jiez sin naaiv daaih, gorngv mbuox mbuo nyei maengc, gorngv mbuox mbuo ganh gorngv, gorngv mbuox mbuo sienx fim, mbuox mbuo nyei ganh nyei lingh wuonh, mbuox mbuo nyei hnyouv gorngv, naaiv norm hnoi se benx Ziouv nyei hnoi. Yie se benx Ziouv nyei. Yie se mv zeiz yie ganh nyei oc, nyei norm maengc, nyei norm buonv-sin. Ih hnoi nyei ziangh hoc yie zoux nyei nyungc se benx Ziouv nyei ziangh hoc, benx Ziouv nyei hnoi oc. Mbuo zuqc make norm decision. Dongh mbuo mv duqv gaengh caaiv mbuo sau-mbiec cuotv mbuo gaengh ndaangc nyei ziangh hoc aqv, mbuo mv gaengh cuotv mbuo nyei norm gen nyei ziangh hoc aqv oc, mbuo zuqc zorqv Tin-Hungh nyei righteousness oc, zuqv jienv yiem jienv mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei longx, Tin-Hungh njang-laangc gunv jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo, caux mbuo yiem jienv oc. Weic zuqc dongh mbuo yietv cuotv gaengh nyei ziangh hoc, dongh mbuo yietv jiez sin daaih yietv koi mbuo gaengh, mbuo maaih fu'jueiv ni, mbuo maaih mbuo guaav funx fai ni? Oc, mbuo jiez sin daaih mbuo koi nqoi mbuo nyei door oc, mbuo yiem gen nyei gaengh cuotv naaic caux naaic, mbuo fu'jueiv, mbuo guaav funx yiem ndau, ninh mbuo buatc mbuo, mbuo cuotv, mbuo koi gaengh cuotv caaiv nyiec cuotv, cuotv mbuo nyei gaengh ndaangc, mienh daaih buatc mbuo. Mbuo naaiv benx Tin-Hungh nyei representation oc. Mbuo se benx Tin-Hungh Ziouv Yesu nyei mienh. Mbuo se benx ninh nyei mienh, div ninh nyei mienh oc. Dongh mienh duqv buatc ninh nyei mienh. Mienh yietv buatc mbuo nor, ov, mbuo se benx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo se benx dauh mi'aqv oc. Hnangv naaiv nor jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Jienv haic dongh mbuo duqv zipv ninh zoux ninh mbuo nyei Ziouv nyei mienh. Dongh mbuo duqv zoux oc, ninh duqv zoux mbuo nyei hungh nyei mienh. Mbuo duqv zoux sienx Yesu nyei mienh deix naaiv, jienv haic bun mbuo. Mbuo zuqc put on the behavior oc, that represent our Lord and Jesus Christ in our life, okay, in us oc. Mbuo zuqc zorqv oc, mbuo zuqc zoux nyei fiem-fingx, zoux nyei eix leiz fai ni, mbuo nyei maengc fai ni oc, mbuo zuqc bun cing oc, bun mienh duqv hiuv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu nyei fiem-fingx naaic hnangv haaix nor. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu nyei, Ziouv Yesu naaic hnangv haaix nor, ninh se hnangv haaix nor. Dongh mienh yietv buatc mbuo, mienh zuqc duqv buatc Tin-Hungh aqv. Gorngv mbuo zoux mv benx fai ni, ninh mbuo gorngv, ov, naaic mbuo Tin-Hungh daaih mv benx oc. Mbuo zuqc zoux longx mbuo hnamv mienh, mbuo daaih benx represent mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aqv. Mbuo zuqc duqv longx oc, mbuo duqv buatc mbuo Zaangc Tin-Hungh, mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu nyei longx dauh mi'aqv oc. Mbuo zuqc hnamv nyei jauv, we have to put on the mind of God, okay? Have the Spirit of God, and have in our heart, in our faith that Jesus live in me, okay? Mbuo zuqc hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei jauv, mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nyungc-nyungc cuotv daaih hnangv mbuo Ziouv Tin-Hungh nzengc. Mbuo hnamv nyei, mbuo oix nyei, mbuo zoux nyei hnangv mbuo Ziouv Yesu nzengc. Zoux weic ninh tin-dorngh Diex, mbuo yaac zoux weic mbuo Ziouv Yesu mbuo ziangh nyei oc. Mbuo zuqc gorngv, ov, Ziouv Yesu yiem jienv mbuo mi'aqv, ziangh jienv mbuo gu'nyuoz. Mbuo mv zeiz gorngv cuotv, mbuo cauv, mbuo zaux mbiec cuotv gaengh ndaangc, sueih mbuo nyei eix zoux fai sueih mbuo nyei hnyouv zoux, mv zeiz hnangv nor. Okay, mbuo, we don't have the privilege of to living our life the way we pleases, because we belong to Christ. Okay. Mbuo nyei maengc mv zeiz gorngv sueih binc mbuo ziangh, hnangv nor sueih binc mbuo ziangh. Mbuo zoux hnyouv sueih binc mbuo zoux hnyouv, mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc mbuo zipv Ziouv Yesu daaih zoux mbuo nyei Ziouv mi'aqv. Mbuo se benx ninh nyei mi'aqv, ninh se benx mbuo nyei mi'aqv. Ninh gunv mbuo nyei maengc mi'aqv, ninh gunv nzengc mbuo mi'aqv. Mbuo zoux nyei nyungc, mbuo zuqc zoux daaih weic Ziouv Tin-Hungh hnangv oc. Mbuo zuqc zoux daaih weic Ziouv Tin-Hungh hnangv. So hnangv naaiv nor, mbuo cuotv mbuo nyei maengc, when we step out in the world, in the world, so act, okay, don't act like the world, okay. Mbuo mv dungx hnangv baamh gen nyei mienh nor, mv dungx hnangv mienh nor. Okay, mv dungx hnangv mienh nor. Mbuo zuqc benx ganh nyungc, mbuo zuqc benx Ziouv Yesu mienh, caux ninh mbuo mv fih hnangv. Mbuo nyei njang naaic benx njang, gauh njang jiex ninh mbuo nyei njang, bun mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Hnangv ih hnoi naaiv gorngv taux, jangx gorngv taux naaiv oc, san nziex mbuo, domh nauz mbuo yietc zungv naaic, yie hnamv daaih mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv, mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz. Mbuo mingh taux haaix dauh nziaauc fih hnangv. Mbuo mbenc jienv norm leiz-baaix hnoi, leiz-baaix nyei hnoi naaiv, ceng Tin-Hungh nyei hnoi naaiv, mv gunv mbuo cuotv jauv mingh haaix go, mbuo mbenc jienv hnyouv oix daaih zoux leiz-baaix. Hiuv duqv ninh biauv, ninh dorngx nyei haaix, ninh mienh nyei haaix, mbuo gapv jienv caux ninh mbuo ceng Tin-Hungh oc. Maaih ziangh hoc mbuo nyei naaiv maaih tempting oc, maaih hanc nyei jauv daaih nduov mbuo nyei hnyouv. Mbuo mingh vacation naaic, mbuo maaih ziangh hoc naaic mbuo zungv doix zuqc naaiv hnangv ih hnoi naaiv Memorial Weekend naaiv oc, duqv 3-day weekend hnangv. Mbuo zungv hnamv jienv, ov, mbuo mingh zorqv caux mbuo hmuangv doic mingh nziaauc, mv baac nduov norm hnoi naaic mbuo mv mingh zoux leiz-baaix lorqc oc. Maiv mienh camv hnangv nor. Mbuo mingh nziaauc muoz doic, nziaauc nziaauc doic, mbuo mv zien zoux leiz-baaix jauv. Mbuo dorh mbuo ganh mbuo nyei maengc oc, mbuo gorngv mv put in the beginning naaiv, yiem jiez gorn naaiv, mbuo mv hnamv Tin-Hungh nyei, hnamv nyei mbuo nyei maengc. Mbuo sienx nyei lorqc, mbuo hnamv nyei lorqc, mv baac ninh gengh jienv haic the first priority yiem mbuo nyei life oc, number one yiem mbuo life naaiv, mv gaengh mingh taux bouc oc. Mv gorngv mbuo mingh taux, mv gunv mingh taux zoux hnyouv baac mbuo mv la'kuqv oc, mv la'kuqv leiz-baaix dorngh, mv la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv. Gorngv mbuo maaih mbuo muoz-doic daaih yaac taux norm hnoi, hnangv domh nauz mbuo nor, dorh jienv ninh nyei oc youz daaih zoux leiz-baaix, ninh mbuo jienv norm leiz-baaix, ninh mbuo jienv Tin-Hungh nyei ninh mbuo nyei maengc. Mbuo yaac fih hnangv nyei mbuo nyei maengc aqv. Mv gunv mbuo mingh haaix nor nziaauc zoux hnyouv, mv gunv mbuo nyei hnyouv mbuo mbenc daaih gorngv, norm-norm ziangh hoc dongh mbuo jiez sin daaih, mbuo daux gaux oc, mbuo daux gaux, dongh mbuo daux gaux naaic, mbuo daaih zuqc daux gaux norm oc. Hnangv mbuo Ziouv Yesu njaaux mbuo daux gaux naaiv waac naaiv, jiez gorn mbuo zuqc daux gaux, mbuo laengz zingh nyei Tin-Hungh, mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh dorh mi'aqv, norm hnoi bun Tin-Hungh dorh mi'aqv. Hnangv nor mv gunv mbuo maaih muoz-doic daaih fai ni, mbuo mingh haaix nor nziaauc fai ni, mbuo jienv mbuo Ziouv Yesu mi'aqv oc. So hnangv nor naaiv bun mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei jauv, hnangv nor mbuo zoux daaih buatc longx, buatc yaauc, buatc jorm Tin-Hungh, jorm jiu-baang, hnamv Tin-Hungh, hnamv jiu-baang. Mbuo nyei mienh mbuo zuqc buatc zuotc jienv zoux aqv. Mienh zuqc buatc mbuo, zuqc mbuo zuqc aqv, mienh oix zoux, hanc bun mbuo hanc oc, hanc mbuo zoux nyei jauv aqv. Hnangv gorngv mbuo caux jienv doic fai mbuo hanc nyungc jauv mv yaauc jauv, mienh daaih hanc nyei jauv oc. Hnangv nor mbuo nyei fiem-fingx fai mbuo zoux nyei jauv naaiv, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv mbuo nyei maengc oc. Ninh nyei behavior oc, yiem jienv mbuo, mbuo benx mbuo nyei life live naaiv, live God nyei behavior, mbuo Ziouv Yesu nyei behavior yiem mbuo nyei maengc. Hnangv gorngv mbuo longc mbuo nyei behavior naaiv, mbuo zoux nyei fiem-fingx, mbuo ziangh nyei jauv naaiv, yiem mbuo Ziouv Yesu daaih, mienh naaic oix, mbuo yaac tengx duqv mbuo nyei maengc, yaac tengx duqv mbuo hmuangv doic, mbuo yaac kuh yiem, mbuo yaac haih hnamv mienh oc, mbuo yaac hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex. Hnangv naaiv nor, mbuo jiez gorn mbuo jiez sin daaih, oix hnoi nyei, oix hmuangx nyei buoz-njormh, mbuo buangh zuqc mbuo nyei hmuangv daaih hauv fai ni? Mbuo caux mbuo fu'jueiv daaih hauv fai ni? Oc, fu'jueiv cuoqv zuqc mbuo fai ni? Oc, mbuo domh mienh zuqc nzunc baav mbuo cuoqv zuqc mbuo fu'jueiv fai ni? Mbuo maaih ga'qiex yiem zuqc mbuo nyei maengc fai ni oc? Fai mbuo maaih muangx doic fai ni? Maaih laangz mienh fai ni? Gorngv nyei jauv daaih cuoqv zuqc mbuo ni oc? Mbuo maaih jienv norm qiex jiez jauv, maaih jienv norm อารมณ์ oc, อารมณ์ aqv, maiv njien-youh nyei hnyouv yiem jienv mbuo naaiv. Mbuo buoz-njormh naaiv, mbuo buoz-njormh, mbuo maaih duqv 7 hour buoz-njormh mi'aqv, 8 hour buoz-njormh mi'aqv, buoz-njormh i youz sung mi'aqv. Mbuo jiez sin daaih mbuo mv dungx aengx hnamv haic aqv. Don't think about the mistake or the failure or the negative thing in our life, okay? Oc, mbuo jiez sin daaih, jiez gorn mbuo jiez sin daaih, in beginning, the first thing naaic, mbuo zuqc laengz zingh mbuo Tin-Hungh. Se gorngv mbuo jiez sin daaih, oh man, gengh mv horpc mi'aqv, mv yaauc mi'aqv, haaix dauh fai haaix nyungc fai oc, zoux bun mbuo nyei hnyouv naaiv. Hnangv gorngv mbuo kungx hnamv mbuo nyei ปัญหา, hnamv all the negative jauv oc, mbuo maaih hnyouv, mbuo duqv zipv gorngv mv yaauc nyei, mv yaauc nyei hnyouv, mv yaauc nyei fiem-fingx, Mv yaac nyei eix leiz taux yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, daaih cuoqv jienv mbuo mi'aqv. If we think all the negative all the time, right, it's gonna upset us, bring all the negative thing in our heart, in our life. Throughout that day, we feel bad, maaih qiex jiez nyei jauv oc. Gorngv mienh zoux nyungc dorngc mbuo, mbuo hnamv jienv naaiv nor ziouc zoux mbuo, mbuo daaih qiex jiez nyei, maaih norm อารมณ์ nyei jienv mbuo nyei hnyouv mi'aqv oc. Mv baac mbuo jiez sin daaih mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo daux gaux caux Tin-Hungh gorngv nyei waac, laengz zingh mbuo fungx mbuo maengc bun Tin-Hungh. Every morning ndorm mbuo hnangv nor zoux. Mv gunv mienh zoux dorngc mbuo oc, mbuo yaac tov Tin-Hungh tengx mbuo guangc zoux duqv bun ninh mbuo. Mbuo yaac tov Tin-Hungh guangc bun mbuo. Liuz mbuo nyei hnyouv naaiv mbenc ziangx cing-nzengc norm hnoi, Tin-Hungh dorh mbuo mingh zoux nyungc, mbuo nyei maengc zuqc duqv nyungc. Mbuo mv maaih deix อารมณ์ gunv taux mbuo nyei, mbuo mv maaih qiex jiez zorqv duqv bun mbuo nyei, bun mbuo nyei mv hnoi mv yaauc mingh oc. So hnangv nor naaiv, we have the reflection of God oc. So we step out that door, okay? By the moment you step out in that bedroom door, out of that front door, people know that you belong to Christ, okay? You are His reflection. Whatever you do, whatever you act, whatever you say, okay, they will say, "Hey, you are a Christian." Meih se sienx Yesu mienh oc. Mv gunv meih oc, meih, okay, meih daaih zoux jiu-baang nyei bieiv fai, mienh gox mienh fai, zoux haaix nyungc fai, meih mv zoux haaix nyungc fai, meih zoux leiz-baaix fai, fai gorngv meih sienx Yesu mienh hnangv oc, mienh daaih hiuv meih sienx Yesu mienh mi'aqv. Hnangv nor meih cuotv mingh hnangv nor naaic mienh daaih buatc Ziouv Yesu, okay. O, mienh hnangv gorngv, o, mv dauh naaiv daaih sienx Yesu mienh. Hnangv nor meih gorngv nyei jauv, gorngv nyei waac fai, zoux nyei eix leiz fai, zoux nyei nyungc naaic jienv haic, bun mbuo baamh mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv, bun mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang oc. Tin-Hungh duqv buatc mbuo, okay. Mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei njang yiem naaiv baamh gen, okay. Gorngv mbuo maaih, okay, maaih อารมณ์ jienv oc, maaih jienv อารมณ์ fai mbuo zoux gong ni oc, gorngv taux zoux gong, maaih nzunc baav mbuo zoux gong fai ni, doqc sou fai ni, janx cuotv liuz mbuo naaic, mbuo maaih อารมณ์, okay. Nzunc baav naaic mbuo haiz mbuo nyei sieqv dorn oc gorngv waac daaih zungv okay nyei oc, mv nangc haaix cuotv mbuo, mv baac mbuo haiz zungv gauh dorngc gorx mbuo. Fai mbuo fu'jueiv ni maaih deix baav ninh mbuo, mbuo doqc sou nzuonx daaih oc, ninh mbuo zungv mv haiz, mv baac ninh mbuo nzaeng deix baav fai ninh mbuo mv nangc muangx mbuo waac, zungv zoux mbuo zungv mangc daaih mbuo hnamv daaih, o, mbuo zungv daaih naaic qiex jiez, mv baac mbuo zungv bun ninh mbuo qiex jiez, ninh mbuo gauh camv jiex. Weic zuqc mbuo hnamv deix negative jauv yiem mbuo nyei maengc daaih cuotv zuqc mbuo mingh oc, cuotv zuqc mbuo liuz mbuo dorh mbuo, we put on our family without us knowing it, okay. Mbuo hnamv gaax, mbuo zaah gaax, maaih nzunc baav maaih ziangh hoc naaic hnamv daaih mbuo daaih duqv buangh jiex deix jauv, maaih ga'nyiec nyei dorngx, maaih ga'nyungc jauv daaih cuotv zuqc mbuo, zoux bun mbuo อารมณ์ mingh oc, bun mbuo mv อารมณ์ mingh. Mbuo nzuonx dangh biauv, mbuo nqox fai mbuo auv fai ni, mbuo fu'jueiv fai ni, yie gorngv deix baav hnangv zungv zoux bun mbuo gauh qiex jiez, hungh hec bun ninh mbuo, zungv haih hec bun mbuo. So hnangv nor mbuo jiez sin daaih, first thing I think mbuo buangh zuqc ปัญหา, mbuo nyei tempting naaic, oh man, mv dauh naaiv oc, la'haaix la'haaix nyei mv yaauc. Sometimes mbuo zungv zueiz nyei hnaangx, oh, hnangv nor gorngv oc, gorngv dauh naaiv mv yaauc, mienh hnangv nor mv yaauc bun mbuo. Okay, naaiv hmuangx orqc dauh mv yaauc dauh, try to ruin our day, okay, mess up mbuo nyei thinking, mbuo nyei mind oc, yiem mbuo nyei maengc, cuotv mbuo zoux mbuo hnamv yaac jauv, zoux mbuo maiv baengh orn. So hnangv nor mbuo zuqc tiuv mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo yie haiz hnangv nor naaiv mbuo yiem mbuo nyei maengc camv jienv mingh, haiz hnangv deix jauv gunv jienv mbuo maengc camv jienv mingh. Maaih maiv baengh orn nyei jauv, maaih mbuo qiex jiez jauv, mv mbuoqc jauv yiem mbuo maengc camv jienv mingh. Mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh. Ndorm mbuo jiez sin naaic mbuo mv duqv la'kuqv daux gaux tov Tin-Hungh. Lungh muonz zanc mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh ninh zoux mbuo nyei Ziouv. สำคัญ jiex yiem mbuo nyei maengc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, yaac tov Tin-Hungh tengx mbuo haih guangc mienh zoux dorngc mbuo nyei zuiz. Naaiv สำคัญ haic bun mbuo sienx Yesu mienh youh nyei maengc. Hnangv gorngv maaih happiness yiem meih life, gorngv maaih njien-youh yiem meih maengc, meih zuqc hingh duqv jiex deix nyungc, meih duqv zipv Tin-Hungh daaih zoux meih Ziouv longx jiex. Mv baac meih, Tin-Hungh, meih mv tov Tin-Hungh tengx meih haih guangc zuiz bun mienh aqv, meih nyei maengc haih duqv njien-youh ndaaih. Meih duqv Ziouv zoux meih Ziouv nor, mv baac dongh mv deix naaiv meih mv haih guangc zuiz bun mienh naaiv, haaix zanc yaac control jienv meih feeling, haaix zanc yaac control jienv meih life naaiv, zoux mbuo maiv baengh orn yietc norm ziangh hoc. Hnangv nor mbuo mv duqv la'kuqv norm ziangh hoc mbuo maengc buangh zuqc hnyouv, mv gunv mbuo zoux hnyouv mingh haaix ndau baac, we put God first. In the beginning, mbuo mingh trip, mingh vacation, mingh haaix ndau yaac mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh oc, tov Tin-Hungh yiem mbuo maengc oc. So mbuo daux gaux tov naaic, mbuo tov Tin-Hungh keix dorh mbuo ih hnoi yangh nyei jauv, dorh mbuo maaih qaqv, maaih cong-mengh oc, maaih nyei fiem-fingx ziangh jienv mbuo nyei maengc, dongh mbuo jiez sin daaih naaiv, dongh mbuo oix cuotv mingh zoux gong fai ni, dongh mbuo oix cuotv mingh haaix ndau nziaauc fai ni, mbuo tov Tin-Hungh ziangh yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo zoux nyei nyungc, zoux nyei nyungc dorh bun mienh hanc, bun mienh oix mbuo nyei Ziouv Yesu, bun mbuo mienh buatc mbuo Ziouv Yesu oc. Hnangv naaiv nor, mbuo zoux nyei nyungc jauv mangc gaax, okay. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu naaic mbuo gorngv ninh zanc zoux mbuo nyei Lord oc, mbuo nyei Ziouv, mbuo gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo nyei Ziouv naaic hnyouv daaih benx mbuo Ziouv, mbuo nyei boss nyei oc. Mbuo nyei baamh gen nyei Ziouv naaic daaih zoux mbuo nyei boss. He is our payroll, right? He signed a check for us because we work for him, okay? And he will take care of us if we are a good worker for him. Fai hnangv mbuo Ziouv Yesu naaiv, mbuo ninh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo zoux ninh nyei gong-mienh, okay? Ninh zoux gunv taux mbuo nyei maengc, gunv taux mbuo nyei sienx fim, gunv taux mbuo nyei lingh wuonh oc. Ninh goux longx mbuo, ninh mv guangc mbuo. Mbuo, ninh maaih ninh bun nyei nyungc-nyungc, okay? Ninh bun mbuo nyei nyungc, mbuo horpc zuqc mbuo maaih maengc ziangh nyei baamh gen zoux nyei, mbuo zuqc zoux jienv mingh, okay? Do what we are intended to do, okay? What God created us to intended to do, okay? And what we are supposed to do in our life, okay? Mbuo nyei maengc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, horpc zoux bun mbuo zoux. Ninh heuc mbuo zoux, zeix mbuo daaih, bun mbuo duqv hiuv ninh nyei hnamv, mbuo duqv ziuv ninh nyei hnamv, mbuo zuqc dorh ninh hnamv bun dauh dauh mienh duqv hiuv, mbuo zuqc zoux naaiv oc. Mbuo mv maaih nyei, okay? Mbuo mv maaih nyei tov Tin-Hungh tengx mbuo. Tin-Hungh njaaux mbuo haih zoux nyungc, mbuo dorh nzung fai ni, mbuo maaih qiex faaux nzung fai ni, mbuo yaac zoux. Mbuo maaih zingh nyeic yiem haaix bung ndau daux gaux fai ni, mbuo yaac zuqc daux gaux weic mbuo jiu-baang, weic mbuo hmuangv doic, weic mbuo ganh oc, weic mbuo deic-bung, weic mbuo laangz nyei mienh. Mbuo zoux mbuo zuqc daux gong, okay? Mbuo zuqc daux gong. Mbuo ziangh hoc hnangv sieqv dorn se zeiz oc, hnangv mbuo sieqv dorn se zeiz, mbuo juangc dorn se zeiz oc, mbuo mv zoux huing mv zoux ndeic mienh, mbuo mv hiuv duqv zuangx. Maaih ziangh hoc mbuo zuangx deix naaiv nyanc, ga'naaiv ndaang nyanc fai ni, zuangx deix hnyouv naaiv nyanc fai ni, mbuo mv hiuv. Mbuo tov mbuo heuc mbuo domh mienh, ov, taux zanc mbuo cun-gaeng hnangv nor ziangh hoc mbuo zuangx hnyouv oc, ninh mbuo mbuox mbuo. Mbuo da'faanh mbuo zorqv mbuo nyei mbu'ndoqv wetv nongv njiec naaiv ndau mingh, wetv norm kuotv daaih hnangv. Ninh mbuo zorqv nyim daaih bun mbuo oc, sou jienv mbuo biopv jienv hiuv duqv nyanc aqv. Mbuo Zaangc Diex fih hnangv nyei. Ninh bun mbuo maaih maengc, bun mbuo yietc dauh zingh nyeic maaih yietc dauh mienh, maaih yietc dauh mienh zingh nyeic, yietc dauh mienh maaih yietc dauh mienh banh zeic oc, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc mangc gaax hiuv, mbuo maaih aqc maaih kouv. Maaih deix mbuo maaih qiu fai ni, maaih porng fai ni, mbuo haih wetv kuotv gauh hlo. Maaih deix mbuo mv maaih oc, longc ndiangx baan yaac duqv, mbuo longc mbu'ndoqv gueix yaac duqv oc. Mbuo nyei maengc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo zoux jienv, Tin-Hungh zorqv nyim daaih jienv biopv jienv, dongh mbuo mv haih zoux nyei, mbuo mv haih zoux nyei, Tin-Hungh tengx mbuo zoux. Dongh mbuo deic-bung oc, lungh haanz nyei ziangh hoc mv maaih duqv mbiungc fai ni, hnangv loz-hnoi ziangh hoc ni, Tin-Hungh bun mbiungc njiec, bun mbiungc njiec, mbuo zuangx nyei, Tin-Hungh maaih bun maaih fuqv. Weic zuqc naaiv mv zeiz mbuo zuangx, mbuo mv zeiz mbuo zuangx, mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, mbuo zoux nyei nyungc, mbuo zoux mbuo nyei za'eix fai ni, business fai ni, yiem mbuo nyei maengc fai ni, lorz gong fai ni oc, Tin-Hungh ninh fuqv wuom njiec mbuo nyei nyim baeqv cuotv, cuotv daaih nyiemc gitv biouv, gitv yiem mbuo nyei maengc oc, maaih ga'naaiv gitv yiem mbuo maengc, mbuo maengc zungv longx oc. Hnangv naaiv nor, Tin-Hungh gorngv hnangv mbuo zanc-zanc mbuo nyei maengc, o, mbuo nyei maengc haiz kuh yiem haiz longx haic. Tin-Hungh nor hoc ninh oix mbuo hnangv mbuo baamh gen naaiv, maaih mbuo muoz-doic fai ni, a'nziaauc doic fai ni, mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih gong longx, maaih biauv longx, maaih lutv laatc nongx, maaih lutv yaauc niouv. Ninh mbuo a'hneiv ninh mbuo caux mbuo benx mbuo nyei pong youv doic longx oc. Mv baac maaih ziangh hoc buangh zuqc kouv ziangh hoc ni, ninh mbuo mv daaih nziaauc mbuo, ninh mv daaih mangc mbuo. Mbuo Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor. Mbuo nyei Ziouv Yesu naaic mv zeiz hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih kuh yiem nyei ziangh hoc ninh caux jorm mbuo naaic mv zeiz. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc kouv jiex nyei ziangh hoc, kouv jiex ziangh hoc, dongh mbuo yiem jienv diev horngz nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc nyei kuonx hnyouv ziangh hoc, ga'naanh nyei ziangh hoc, nzauh ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh naaic souv jienv wuov, nitv jienv wuov, caux jienv mbuo nyei wuov, bun mbuo ken jienv mbuo, dongh mbuo faaux taux norm mbong hlang jiex bun mbuo maengc nyei youh naaiv, ninh oix ken jienv mbuo. Dongh mbuo mau mbuo haiz duqv nyorng nyorng mv mingh aqv, nyorng faaux duqv norm mbong mi'aqv, caux jienv wuov ninh ken jienv mbuo, fomv mbuo, bun mbuo caux ninh fih hnangv souv jienv guaax norm norm tengx nauv, souv jienv norm mbong guaax, bun mbuo maengc duqv yietc liuz nyei youh, yietc liuz maaih baengh orn nyei mbuo maengc oc. Hnangv naaiv nor, mbuo norm norm ziangh hoc, mbuo zuqc laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, duqv ninh daaih zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv benx ninh nyei mienh. Norm norm ziangh hoc yiem jiez gorn, in the beginning, in the beginning when we wake up oc, dongh jiez gorn mbuo jiez sin nyei ziangh hoc naaiv, mbuo mv gunv mbuo mingh haaix ndau fai mv mingh haaix ndau fai yiem mbuo biauv fai, mbuo zanc-zanc mv dungx la'kuqv daux gaux mbuo Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh ninh zoux mbuo nyei Ziouv, laengz zingh ninh, ninh yiem ziepc nzaangc jaax, laengz zingh ninh daaih zipv mbuo zoux ninh nyei mienh, mbuo duqv benx ninh nyei mienh. Ninh hnamv mbuo oc, mbuo laengz zingh ninh, bun ninh bun mbuo maaih qaqv haih guangc zuiz bun mbuo nyei win-wangv deix, bun ninh mbuo dongh mangc mbuo mv faaux mueic deix fai zoux mbuo nyei hnyouv maiv baengh orn wuov deix fai, bun ninh oc, bun ninh laengz zingh ninh, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih noic bun taux deix, bun yaac laengz zingh ninh, bun mbuo zoux ninh nyei njang, zoux ninh nyei reflection, dongh deix naaic mv hiuv Tin-Hungh nyei hnamv wuov deix naaic, bun mbuo haih duqv, bun ninh mbuo yiem mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo maengc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo gorngv nyei se mbuo mv dungx la'kuqv yiem mbuo jiez sin daaih in the beginning naaiv, mbuo jienv mbuo Tin-Hungh, mbuo jienv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, mbuo zoux jienv before mbuo zuqc mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh.